¿Sabías que mientras tú ves este video, un niño en Corea está jugando con dragones reales en su sala? Eso suena un poco peligroso, ¿no crees? Pues sí, literal. La forma de divertirse cambió por completo y hoy te traigo el tour mundial de la diversión. En Asia, la moda es digital. Construyes algo con tus manos y con realidad aumentada, cobra vida enfrente a ti. Esto está loquísimo. Yo creo que hasta me armaría unos demogorgones para que me cuiden el cuarto. A eso se le llama estrategia. ¿Y qué me dicen de los favoritos en Japón? Los digital pets. Siento que son juguetes medio retro, ¿no? Pero ahora vienen con IA. Y hasta te reclaman si no les pones atención. No sé si reírme o tener miedo. Pero cruza el mapa hacia Europa, porque allá lo más cool es volver a lo natural. Están obsesionados con construir hoteles para insectos y parques de lodo súper estéticos. O sea, ensuciarse, pero con estilo. Ah, caray. Eso sí me interesa, ¿eh? Y acá, de este lado del charco, en América, las cosas también están muy tecnológicas. El patio de recreo ahora es virtual. Los niños se reúnen en mundos digitales para construir sus propios parques temáticos. Ya no solo juegan, ahora son los arquitectos. ¡Qué interesante! No importa si es con lodo, con robots o en el metaverso. El chiste es no dejar de imaginar. ¿Y tú, de qué parte del mundo te sientes hoy? ¿Team tecnología o team naturaleza? ¿Ambos? Ambos. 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 Queremos ambos. Soy Sofía Samayoa y cuéntame aquí abajo y nos vemos en el próximo viaje. Bye.